ХӀинца арахь хӀара гуш ю. Этажирование, Аманти хӀусамаш ю уьш. Кхузахь Аманти тӀера сагӀа доккхуш. Далла геч хуьлда Аманти, Далла декъала хуьлда, шен йилха юккъе йойла. صل وبارك وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. وصحبه كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا رب. Ӏийса хӀурму. А, Ӏийса. Алла, хьан аьлларг де. Хьайн аьлларг де. Алло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан дуьхьа вешан бусалба веший, аманти са а Делан декъал яьккхина, Деле еха аьлла, ниятна вешан хӀусамашкара вай цӀера арадевлчхьана, кхуза хьадахкар, кхуза хьакхаьччул тӀаьхьа долуш дезаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деза салаваташ дехкар, ла илаха иллаллахӀ бохуш Деле сийлахь цӀе яккхар. Долийна дина долчу Ӏалаллахь, Ӏулаллахь боху чекхзикарх, ког тохарх, куьг тохарх, довдарх, хьовдарх, вовшийн хаза бӀаьрахьовсарх, муьлхха тайпана ваьш къахьегарх, Деле пайхамар хьахорах хила долу мел ял, уггар хьалха Делан салам хила Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна хила вай мел. Цунах хӀоттавелла волчу вешан устазан Ирсхан-Юртара Киши-ГӀайри Мубарик-Хьаьжин вай мел. Делан элчанна зӀанара хӀоттабелла баьхкина болчу бусалбаша баккхийчу меттара цӀеначу шайхаш, устазашна, авлияашна а белла вай мел. Школа ведахь ма бош вай. ТӀаккха кхеран Ширванера кхин устаз волчу иштта Ӏовдийна белла вай Дала мукъалахь иза. Цул тӀаьхьа иштта Делан кхел шена тӀехь лелла, Далла дуьхьал дӀаяхана волчу вешан бусалба вешина амантийн син совгӀатана къамел долчунна и хьалхийтар вай сийлахь волчу АллахӀ Деле доьхуш, цунна и мел белла вай. Цунна санна иштта, цул хьалха дӀакхелхина волчу вешан бусалба вешин Ширванина а белла вай. ХӀокхеран керчкара эхар дӀа мел лестина долчу хӀокхеран эхар цунаш, кхеран дайшна а, наношна а, йижарна а, важарна а белла вай. Уьш мулк тайбош, царна цунах хила эшам боцуш, вешан беллачу дайшна, наношна, йижарна, важарна белла вай мел. Кху юртан кешнийн охӀлан белла вай мел. Бала безаш бала, кхачо безаш кхачо, Делан салам хила Делан элчанна, вешан устаз Хьаьжин керта дӀабелла вай мел. ТӀаккха, везан Дела, воккхун Дела, ахь тхоьгара эшнарг, гӀалат даьлларг меттахӀоттадой, цунах доккха совгӀат дай, цуьнан и мел цаьрга дӀакхачабе ахь, и тхан бусалба вешин амант, и тхан бусалба ваша Ширванехь, уьш балехь, Ӏазапехь балахь, и мел бахьана долуш балехь, Ӏазапехь хьалабахь ахь. Уьш балехь, Ӏазапехь бацахь, и мел бахьана долуш даржехь, мулкахь лакхабаха ахь. Везан Дела, хьайн къинхетаме, хьайн элчан шафаӀате, шайн устазе беркате, Ӏуналле, тергоне дӀабахана болу уьш царна тӀаьхьадала дезаш долу тхо а кхачаде ахь. Я АллахӀ, царна а гечде ахь, тхуна а гечде ахь, нийса вешал динчарах де ахь. Амин. Амин. ХӀокху Ӏийса дела ваӀ. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. وآله وصحبه وسلم. آمين. آمين. حرمة سر سورة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الذين لا يهدون إلى الحق والطريق المستقيم. لله رب العالمين. Иштта Арсен йолчу меттехь, иштта даханчохь, даьхкинчохь, иштта Арсен йолчу меттехь. Ассалам.